Malawian Camera. Good evening, comrade. How are you? Masulabanji. Yeah, somewhere around the two chako mazulozulu. Anakhala chete koma afuna atokota sobana. Yes, comrades. Muri bwanji, mwaswera bwanji, comrades. Sorry, comrades, kwangati nangoti zi muntu ine nali busy. Za kunyumba, za kumuzi, komanso ndi zina zotere, etc. Comrades, first and foremost, ndingoti welcome Comrade Daliso Kabambe to the north. President Achipani cha UTM komanso muntu amene kumpangira campaign. Welcome to the north. Mpoto ndimene mwaiona yakulandirani. Kunangokhala kuti mwina tinatanganidwako komanso I was supposed to be there. Komabe, I'm happy that I've communicated to the team that has come with the president. Yemwe, obviously, muntu amene will be the next president. The 7th president of the Republic of Malawi. Welcome once again, Dr. Daliso Kabambe and the entire team of UTM. Kuzatichezera kuno kumpoto. Kubwera kwanu kuno kumpoto. Mabwera tayo yabwera kwambiri. Because the past 14 days kunoko tinayamba kuboweka. We have been bored because the state president was here in the north. He did nothing. Amangokhala kunyumba kwao sanayende. But you're coming here in the north, it has justified. Yadi pangako ngati kuti tamasukako. Kuti kuli asogoleli, kuli nsogoleli amene atatenge ulamuliro mene pa 16 September pa. Kubwera kwa Daliso Kabambe, kubwera kwanu kuno kumpoto UTM ndi msogoleli wanu. Mwatipa saifea Malawi kuno kumpoto kumasuka. Ndipo timasukani. Kumasuka umetita masuka ife kuno kumpoto. Mpaka pa 16 wow! Kumasukiratu mpaka kulowa boma mpaka ku State House. Kumzu State Lodge kumene kumakhala anthu enawo amangokhala kumangoitana anthu uko. Ife tikakhala kumene koko kumakapanga maplan ndi anthu ozindikira kumpoto. Osangoti kukhala ku State House kumangoitana anthu oti sakutithandizaso ya kuno kumpoto. Kungoitana kayana skulu abwere kukacheza ndi president wa ziko abwera avala makaka chipani mafumu zambiri singathe kutchula nikhola kulakwisa. Koma kubwera kwa Daliso Kabambe kumpoto Malawi nonse kumene muli kunoko ndiye ku power house ya UTM. Kunoko ndi ku power house ya Daliso Kabambe. My campaign yakhayukhani zinthu zambiri zokumana nazo ndikumana zinthu zambiri zokhoma. Koma lero lina masulidwe kwambiri. Zinthu zina zomwe zimachitika while the president of MCP was here. Chapalapa tukutili mu campaign. President MCP ali kuno kumpoto. Zambiri zinthu zinakhanga ti kunali maplani ambiri oti andisokoneze campaign yanga. Komabe cheni mapemphera ineyo mu mtima mwanga ndimangopemphera kuti naye akangochoka chakwera pasaladuse masiku 3 Daliso Kabambe abwereso kumpoto. Chifukwa ndiye kunali kuchingana. Ineyo ndiye nakumana nazo. Kwangoli ndine munthu wamamuna ndi maziwa chimene ndikupanga. Ndikanakhala mwina munthu ofewa mtima kapena munthu wamantha. Mwina mkanamva kuti ndapita ku polisi ukadandaula kuti hayi kunyumba kunabwera anthu ena hotel. Koma zambiri zomwe zinachitika president wa MCP akubwera kuno ali kunoko kumpoto. Ineyo ngati kampena wa DK ndakuma ndi ziphinjo zambiri. Mayesero ambiri zinayamba ndimene mmamvera kumbuyo kuja. Kunali nkhani yokhuza kusikaulisikana ng'ombe mafumu zinaliko inali ndali imeneja. Sikuti kapena zinaliko zimezi zinali ndali. IMCP tried all what they could to interfere with me to stop campaigning for DK. So kumpoto kunoko campaign ndiye naimenya. Campaign ya Daliso Kabambe kunoko kumpoto. Na ineyo Samuel Wanda naimenya campaign. Mundu sumazi amikaweka. Koma napa ineyo ndeka. I've got a feeling that I've done my campaign for DK. Kwango sala tu DK ndi timu yao ya UTM amalize. Koma napa msogolo wa ziko la Malawi. Malawi sina kuponyeseni. Inu Malawi muntu wanu mwamuona uyu wabwera kumpoto kuno. Kunsanje, kuchitipa, kundikoma mpaka kumchinje. President amene atazatuombole ife kunoko muntu amene atazaombole mavuto timo ndi DK. Ndi chifukwa chake IMCP chakwera ali kuno anditumizira anthu ambiri mbiri.
ena atutumizira anthu kumandinyengerera ndisiye kupanga kampeni ya DK ndikulula lero litu ena amabwera kuzandifunsa mafunso omwe ndimalephera kuyankha mafunso ena amene amandifunsa anthu ena aku MCP analibe mayankho chifukwa anali opanda nzeru. So what has been happening mena chakwali kunoko IMCP mwena kuziwa kuti pakakhala chilungamo when we are fighting for the truth in a country no one can defeat us and God gives us that courage to defeat you. Panopa you have been defeated. Chinthu choyipa chimene chali kumpoto kuno chachokako kwabwera chinthu chabwino sopano chimene tikuona Daso Kabambe. Zoyipa zonse chamunakoza MCP mukhale pansi kodi Samuel wala chimene anakulakwira ndi chani. Kapaliso ena mafumu mukhale pansi chimene Luwala anakulakwira ndi chani. Kapaliso ena azipani zina kapena anthu ongokhala azibalanga makamaka my own relatives khalani pansi kambali winu mlikuambana nayo vichi. Because achibale ena mumalo waponso pa nkhani ngati zimene zizi kumauzidwa zinzopanda pache kumakhala ngati to use you people are coming to my relatives convincing them to turn against me ndisiye kupanga campaign ya Daso Kabambe. Ndadusamo zonsezo ndinanena kale kuti when I'm campaigning for a leader of a country ndimakhala wokonzeka kuposa wina aliyense olazibalanga olazibusa akuchaichi olo mafumu sanganichite beat. I understand what democracy is. Democracy is about what I'm doing. Umakamba chomwe ukuziwa chomwe chikuya kuthandiza dziko la Malawi. My campaign for Daso Kabambe siyo ti kapene neza keri ndalama matumba kapene ndikamange mamansion kuchiteze Mchinji Road kapene ndikagule maresort malo kunyanja ndikamange nyumba hayi. My campaign is for a good leader yemwe ngayasinde dziko lathu kuti munthu aliyense nyamata mwana wokalamba azapeze bwino. That's my campaign. Ndikana kauli ndine munthu ofewa ndimene chakwera nali kunoko bwezi palopa ndi ndine millionaire but I don't need money. Sindifuna ndalama zoti ndiseke pakamo. Sindifuna kuti munthu andilembe ntchito kuti andiseke pakamo. Ngati mene anachetera chakwera kundilembe ntchito ya garden boy. Appoint me as a gardener. Sifuna zimezi. So ndikufuna ku Malawi ineyo at my age. Ndindana ana ndi akulu okhazikika. Mwinaso ndi zukulu. What I want Malawi to achieve is tikhale ziko loti anthu azitisirira. Aku Zambia azitisirira. Aku Tanzania azitisirira. Osati kungokhala ziko kumangosirira anthu amene akuba ndalama za boma. Ayi. We need a leader and a government that is going to make everyone happy. Panopa ife kuyamba 1994 la Malawi. Sizinaibe tasangalalapo. Koma Mulungu anadasa nchi chimozi. Usogole wa Daso Kabambe ukuziwa china chili chonse economically. Kuyamba nthawi ya Muluzi kuzafika nthawi ya Peter Mutharika. Mpaka ya Chakwera. Daso Kabambe akuziwa pamene tinaponyesa kuyendesa chuma chatu cha ziko lino. And this is the truth. And when I started campaigning, the number of campaign ya SKC. SKC knew exactly where our country went wrong. Private sector. Kabambe knows exactly why we are suffering today economically. It's because Kabambe understands pamene pana kuta zinthu Malawi kuti khali pamene patilipo. Ndale zimene takati kupanga kumbuyo koseko zinali ndale zongothandiza the few. And zinali zosankhana mitundu. That's why you see one tribe is more richer than the other tribe. But we all sing the national anthem. We are all protected by the public constitution. So campaign ilipo panopa. Tent is on a fact-based campaign with experience. Kabambe ndi munthu yemwe anayamba ntchito mboma. Mpaka ukatera he was seconded. Mpaka under secondment Duka Reserve Bank governor. Panopa he wants to take the mantle. Ziko lafuna lisogolere kama pa 16 September. Massive servants. Mwakala mukuntumira ma message ambiri kuti ndimuze Daso Kabambe kuti massive servant mkulira. Nkhani ya massive servant si nkhani. Daso Kabambe is a civil servant. Kwa panopa akhala msogolere. Mavuto onse okuza civil service akwaziwa. Ndipo palibe anga mdamizi. Chifukwa yeye si utanangokwezedwa from the bruise. Anakwezedwa pa ntchito yake kuboma chifukwa choziwa ntchito. That's why he had a secondment job yomwe ana Reserve Bank governor at the age less than 50 years. Ndangati kumana kuno anakwera pa udindo wa maoffice olo mchiro ya boma at 51 years.
or below 50 years Munduka Reserve Bank governor. He was the youngest governor so far. Kumala kuno chiambireni ife kumala kandi Reserve Bank yatu. So comrades, Malawians, everyone, amene mwina muli ku Central region, Southern region, Eastern region, mukamona ngati kuti kumpoto kuno anthu ife tikukhumudwisani pa nkhani ya Kabambe mkuzinamiza. Mpoto here is for Kabambe. Full stop. Kwangosala kuti mwina chipani cha UTM akoze pena ndi pena. I'm happy kuti maboma mwina chipani china and maudindo ena asintha. This is very good. For example, kumzimba zinthu zasintha kwathu kuno kumzimba. Maudindo ena nalipo amene maloka ngati ofoka pabula maudindo ena. Chimozi enanso of course sinkhani yanga koma ndikukambapo so ndikupanga campaign za msogolo wa UTM. Ndikumaonanso kuti koda zathu opanga bwanji pasipa. Ngati kuchipani kukuvuta kozanipo ni pamene popo. Ngati wina kufokisa chipani takoza ni pamene popo. Ndingo kupemphana UTM. Sikuti kapaya ndikukupangani dictate. Kozani mmene muli mofoka. Ngati mwasowa nzeru pitani kwa chief advisor Honorable Patricia Gariati to advise you how to resolve some of these problems because she's an experienced person in politics. So comrades, Malawians, when DK is here, palibe ata mponye mnyara, palibe ata mtukwane, palibe ata msonye. Ifeyo chitetezo chake tilinacho. Koma chitetezo chake chikulu ndi Ambuye kumwamba. Ndifundo zimene yeye atakambe kutuza pa Sunday pano pa Mzuzu. Ineyo mawa ndikhandiri kumzuzu sindi mabisa. Le mawa tili ndi ma activities kumuzi. Kunali maliro osiyana kumuzi kwathuko. Mawa ndi mwambo wa maliro kumuzi. After that ndipita kumzuzu. Ndiopecha ndikamulandire ka munthu amene ndikumpangira campaign. Ndikampase Monica. So comrades, Malawians, ziko likunoko kumpoto mene wabwera Deso Kabambe. Zuwa la wala kale ku Malawi. Wali. Kamene pali ndima tipaona. Midima wa MCP unali kuno, ujabu yuwale, MCP anali kuno. Kuko kala ku State House kwa president, kama panga chanika, kumanga oitana antu, kupanga ngati za manganya, za ujeni, za Michael Usi. Michael Usi wapanga kampeni, kumpanda nyumba ya bomu. Achagula sa tengela za Michael Usi yomwe uja, kumapanga misongano ku State Lodge. Kuitana mafumu, kuitana na ku investor na vala makaka chipani chao cha MCP. This is quite deplorable. This is quite and profound. Musogolo wa ziko kumaopa nditu. Basi kwangona youth center kumzuzu. Basi omwe moto no siren kumapita kulilongwe. Kusoza kuti chagwera kumpoto kuno kubwera kwawo sana lithandize. Deso Kabambe aongole mmene chagwera sana onemo. Tindi anthu ofunika kwambiri omwe anamwalira mu history yathu kuno kumpoto. Ndingopempha kwa Deso Kabambe akachiteko visit. Malo ena anzo athu akumpoto omwe analithandiza ufulu wa ziko lino kuyamba nthawi ya Dr. Banda. Anamwalira maina osa kuchwidwa. Ajalufa Chihana. The Chidunduzus in Kalonga. Ambiri, you can mention them. Oton Chirwa, even the graveyard, amangota amakumangalabe. Timafuna mwina Deso Kabambe. Atipe puseko, atipe mbuze kapena atipase chilibikiso. Kuti ifeyo tikamafera ufulu wa ziko lino, tikapedwa. Mwangoza katipa zatu amena madala nao. Muziza tikumbukira ifeyo, tikazamwalira. Because we are not only fighting for Northerners. We are fighting for the whole country. For example, in a campaign for Deso Kabambe, I come from Zimba, Kumizi Kunzimba. Deso Kabambe comes from Southern region, Lomwe Belt, Komaso Kuncheu, Kwa Angoni. Koma, I'm campaigning for him. This is the type of politics we need in Malawi. Dupan campaign, Mundu Southern region. Pamena anthu ena lipo mwakamuku ndiuza kuti ayi luwala msipanga campaign kwa anthu akumpoto kumene konde kugawa ntundu. That's why we are so poor as a country. Tikamaona kuti uyakuchokera kuti ineyo am campaigning for Deso Kabambe from Southern region. Ineyo I'm coming from Zimbabwe. Alesa uzani makaya kunzimba. Ngakhala anthu akunzimba ena akukhala used nda zathu achipanja MCP zimenezo ndi temporary. Ineyo my campaign is permanent. Whatever Deso Kabambe is going to do akalwa boma, it will be permanent. Palibe soti kapena Deso Kabambe akasoka pampando 10 years akamala 2 terms yawo kuti zimene zafufutika ayi zizizi angopitiriza. Panopa kukhanga zituko zibwera kumbuyo kuno kumposho wayo kuti boma likasintha. Basi wina wolowa moyo safunaso kupanga zituko zina zija kuti anayamba enaja kuti zipitirire. That's what has killed the North. The other thing is tukukupira kwambiri chikhalidwe kuno kumpoto. Chikhalidwe chathu kwambiri kuno kumpoto sicha chitukuko. Tufuna boma lomwe lizayike bwino kuti chikhalidwe chathu culture or tradition
izakale pamalo pake isamasokoneze chitukuko kapena isamaponeze anthu amene akufuna kupanga chitukuko chigawo chakumpoto komanso Malawi as a whole. Comrade zokamba zambiri ndilibe ndikambaso mwina ndikapita ku Mzuzu mawa koma panopa akanjase munthandize Malawi nonse kumene muliko ifeyo ponena kuti Daiso Kabambe, Dr. Daiso Kabambe, the 7th president to be, is welcome here in the north. Thank you and good evening. Malawi, Camera.